follas vivas e no parque. O poeta camina ao costado de plebidas secas, follas que son paixaros volando, uferitos sobre hierbas, sobre caminez politament retallatos, follas que forman plachas doratas, tinglando como corazóns. O poeta entre a plebida de follas en la irera, o poeta sentindo as músicas del agüerro, o poeta que replegó fa tiempo un par de folletas recién callitas dos árboles y encara las alza en un puesto altero ao costado dos suyos libros viellos. Repalmar de sueños en a suya cambreta amarilla, o poeta que retorna a casa dende os mars de fuellas, o poeta que escribe bels versos, o poeta inefablemente romántico. En estos tiempos do llano se remeran aquels paseos decimonónicos, vai suplevidas de sueños en parques perditos suboirencos. O poeta que estió muito malenco fa 2 añadas, mesmo a punto de írsene, allora más que soñaba viviva, que yera paisaro en un país de niedos infinitamente íntimos, astí en un mundo puzo de frescos, astí en ixas tierras do norte húmedas e costeras, do a chen charraba perén en baixo alemán. Sentiva todas as potencias e os sentidos subiertos e divinos do romanticismo alemán. Ella era verdaderamente un poeta romántico alemán. O poeta agora renaiscito e renovato e pleno d'amor e de nostalgias, astí de nuevo en o suyo reino aragonés, treito do fundo da muerte, astí de nuevo en os suyos desiertos de fuellas. Poeta romántico, una travegada en lengua aragonesa, asentato, escribindo bels versos ao costado dos suyos libros viellos. Ao costado de fuellas, dimpués de viajar, vivo e muerto entre as aireras